Қонаев қаласында атыс болып, салдарынан 21 жастағы жігіт көз жұмды. Оқ тиген 2000-ші жылғы тағы бір азамат қазір ауруханада жатыр. Халі ауыр. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, батысқа қатысқандардың барлығының жеке басы анықталды. 1995 және 1997 жылы туған күдіктілерге іздеу жарияланды. Бұл дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта күдіктілерді ұстауға бағытталған қажетті шаралар жүргізілуде. Аталған факты бойынша тергеу облыстық департамент басшылығының ерекше бақылауында.